2 Samuel bung 6 chang 1. Pathen thingkong podoh dia David ache. David chun Israel mite sepai lhentum cheh akhom kit in ahile, abonchauvin 30,000 alhing uve. Hichun David jong akipatdoh paipai in apanpi miho chengse chutoh Baal le Juda te lama akitol uvin, chua kona Pathen thingkong hin podoh din agouve. Hiche lai hin cherub te chunga laltouva Toupa Pakai thanei chungnungpen min aputsah ahiye. Amaho hin Pathen thingkong chu bongkang thah le thah lih khat in ahin pouvin, thinglhang vuma kisa amit ahin, Abinadab insunga konin ahin toldoh tauvin ahi. Chule Uzzah kitipa hile, Ahio atipau Abinadab chapa teni, bongkang thah teni chun Pathen thingkong chu ahin tol lhonin ahi. Ahio chu Pathen thingkong masanga chu ahung lamkai e, chuin David le Israel insung pumpia Pakai angsunga kipa gulnoh abolin, athaneicha sunnun la asauvin, silangdah saiyuvin, tumging thei atum uvin, khutbeh abeng uvin, sum-eng avoging uve. Ahung kitol uva ahile Nakon changphol a ahung gei phat uvin abongchal teni akital jing phat chun Uzzah kitipa hin akhut in Pathen thingkong atuh jingin ahi. Hijeh chun Uzzah chunga Pakai ahung lunghang jah jingin, hitia aman Pathen thingkong akhut a atuh jing jeh chun Pathen in ama chu athat tai. Chuti chun Uzzah jong Pathen thingkong panga chun athi den tai. Pakai in chutia Uzzah atha jing jeh hin David jong alungna behseh jing jeh chun hikoma mun chu tuni geiyin Perez Uzzah kitin akiminsah lo tan ahi. Ahivangin hiche nikho hin David in Pakai angin, Pakai agin behseh jing tan asei tai. Iti Pakai thingkong lomlom chu keima henga hung kitol lut jing thei ding ham ati. Hiti hin Pakai khopi sunga Pakai thingkong polut jing ding chu David anom tapoi. Hijeh chun David in thingkong chu aletolin Git mi Obededom kitipa in a atollut tai. Git mi Obededom kitipa insunga chu Pakai thingkong chu lha 3 sungin akoi tauve. Hiche sung hin Pakai in Obededom le insung mite chu phatthei aboh tan ahi. Jerusalem Pathen thingkong apohlut u. Pathen thingkong jeh a chu Pakai in Obededom insung mite le athilkeu anei jouse phatthei aboh tai tia min le David lengpa agaseipeh in, David jong achen kipah le thanom in Pathen thingkong chu Obededom in a konin David khopi sunga agapolut tan ahi. Pakai in thingkong apoh ho chu kal gup ache teng ule aman bongchal khat le kelngoi thao khat that jin ahi. Chule David jong athan jo chanin Pakai angsung lama alampeh in, hiti hin David chun amatah thempu von neng akivon in akong akigah in ahi. Hitia hi David le Israel te insung pumpia Pakai thingkong chu ahin poh touva, othong jeju a ahin poh u ahi, saki pengkol ahin mutgingpeh u ahi. David khopi sunga Pakai thingkong ahung kitollut phat in Saul chanu Mikal chun bangkot a konin agah ven ahile Pakai angsunga David lengpa alama akichop chop jing chu amudoh tan. Hijeh chun Mikal jong chun alungthim in adeimo lheh jingin ahi. Chuin David thingkong a chu ahin polut tauve. David in akitunna ding asemsa ponbuh sunga chun akitung uvin ahi. Chujongle David chun Pakai angsunga punggo thilto le chamna kilhaina thilto atoh tai. Chutia David chun punggo thilto le chamna kilhaina thilsoh atoh soh phat in mipi abonchauvin Pakai thanei chungnungpen minin phatthei aboh tai. Chujongle ahung kikhomdoh Israel mi umpi lah a chun numei pasal ahiuvin abonchauvin chang lhon cheh, sachan khat cheh ahoppeh soh keiye. Chule lengpi thei a kisem changlhah tobang boh khat cheh jong ape tai. Aneh jou phat uvin mipi abonchauvin apot soh keiyuvin a in lam cheh akijot tauve. David jong chun ama insung mite phatthei boh din alung kile kit tai, ahung kile kit tai. Ahin Saul chanu Mikal chun David lamto din ahung doh in asei tai. Iti lomlom a Israel lengpa chu tunia ama le ama kichoisanga asuhte numei pasal chu jat lah a jum lam ja lam helouva, asagoh keuva chuti Chuti len jing hitantem ong, atia asei tai. Hichun David in Mikal jah a chun aseiyin, Keiman David angsunga lam, keima Pakai angsunga lam kahi bouve. Ama hin napa chung le insung mite chung, Pakai mi Israel te chung leng chang nia eilhensa ahin, hijeh chun Pakai angsunga keima kipah mong mong ding kahi. Nangma mitmun vang kisuneo lheh jing nan tin, ahin nangin nasei hiche suh numei ho mitmu a vang ja le ginum tah kahi ding ahi nai, atipeh e. Saul chanu Mikal chun athi ni geiyin jong cha anei poi. 2 Samuel bung 7 chang 1. David dinga Pathen kitepna. David lengpa chu a in muna akicholdo tan ahi, ijeh inem itile Pakai in jong akimvela galte jouse konin akicholdo sah tai. Chuin lengpa David chun Nathan themgaopa jah a aseiyin, Vetan, keima tua hi cedar thinga kisa insunga kacheng tan. Ahinla Pakai thingkung chu ponbuh maimai sunga akikoi nalai e, ati. Hijeh chun Nathan jong chun lengpa jah a aseiyin, Chen lang, nalungthima nagel jouse gabol tan, ijeh inem itile Pakai in naumpi jing nai, tin aseipeh e. Hiche jan chun Nathan henga Pakai in thu ahin seipai jing e, Chen lang, kalhachapa David gaseipeh tan, Pakai in hitin asei e, Nangin kachenna ding in neisahpeh ding hinam? Egypt gama kona Israel chate kahin puidoh nikhoa pat tuni geiyin keima insunga kacheng kha hih lai e, ponbuh khat a kahin pansan a kakitol lele ahin. Hitia hi Israel chate toh kakitol lele na hi kamite Israel chingtup le chingtup a kelngoi ching banga ching dia kanganse. Thutan vaihom ho jah a jong hitin kasei e, ipi dinga nanghon kei ding in khat beh cedar thinga neisahpeh lou u ham, ati je. Hijeh chun tun nangma kalhachapa David jah a seipeh in lang, thanei chungnungpen Pakai in hitin asei e, Nang hin keima hamhing lah kelngoi te nung najuina a kona kakouva, kamite Israel chunga leng kachangsah dinga kapuidoh nahi. Chujongle nache le navale nachana keiman kalhonpin nangma sanga namelmate jouse abonchan kasugam tai. Hijeh chun keiman hi leiset a mi minthang banga minthang tah khat a hisah ding kagot nahi. Chule keiman kamite Israel chan ding mun khat kalhendoh peh ding. Hilai a chu amaho muchi kitoh banga katoh a, hitia hi amaho agamsung uva cheng thei diu, koiman jong asuhling lau lou hel diu ahi. Mi pumhat a bol ten jong amaho chu abol genthei kit lou ding u ahi, amasanga abol bang bang uvin abol thei lou ding u ahi. Kamite Israel chunga thutan vaihom ho ding mi kalhendoh a pat nangma nakimvel a namelmate kona kicholdona nanei ding ahitai. Hiche kalval a jong hin Pakai in nangma hi in khat nasemdoh peh ding ahi, tin aphongdoh tan ahi. Nangman nahinkho alhin a napu napate toh nalupkhom tengle nanunga chu keiman nachikhai ding mi katundoh ding ahin, ama hi nangma tahsaphe vo uva hung kondoh mong mong hi a, keima ama lenggam chu kaphudet peh ding ahi. Ama hin kei dinga in khat eisahpeh ding, ken ama lenggam laltouna chu atonsot geiya um jing ding kaphudet ding ahi. Keima hin ama dinga apa kahi ding, ama chu kei dinga kachapa hiding ahi. Ama themmona anei tengle mihem in mi ajepna ji tenggol a kajep a kasuhdih ding, mihem chaten mi avoh banga kavoh ding ahi. Ama vang kalungset long lou Saul chunga kalahmang banga kalahmang lou ding ahi. Saul chu ken namasanga kadelmangsa ahitai. Chujongle keima angsunga nangma insung le nalenggam hi phutdet chet ding, nalaltouna jong atonsot geiya kitungdet ding ahi, tin gasei e, tin asei e, gatin, ati. Thu hijat kaseipeh dungjuile kathemgao thilmu a hijat ami dungjui hin Nathan jong chun David henga aseitan ahi. Hichun David lengpan jong Pakai houbuh sunga alut paipai in, angsunga atouvin aseitai, Vo Pakai Pathen, keima koi kahim, chule ka insung jong hi imacha hilou ahi. Nangma hichan geiya nahin khohsah vangin, O Pakai Pathen, namitmun hicheng jouse jong hi thil neocha bou ahi nalai e, nangman khonunga lhung ding chungchang nasohpa insung thu ding jong naseiyin, hiti chun khangnung thu ding geiyin neivetsah tan ahi. O Pakai Pathen, hiche kala hi David kitipa keiman nangma koma ipi kasei ding ham? O Pakai Pathen, nangin kalhachapa keima hi, nalhachapa keima hi neihetsah tan ahi nai, neihetsah ahi nai, nangma thutep dungjui le nalungthima nagel bang banga nalhachapa keima hetsah dinga hiche letna thudol hi nahin polut ahitai. Hijeh chun O Pakai Pathen, nangma loupi tah nahi. Ajeh chun nangma banga koimacha aumpoi, nang tailou jong Pathen dang aumpoi. Kanaova kajah bang uva ahi e. Leiset chunga namdang koipen hi namite Israel tobanga Pathen chea namite dinga thil lentah le tijat tahtah abol a, amite masanga namdang ho le pathen lim semthu ho anomangpeh ding midang um ham, um nam? Vo Pakai, nangman namite Israel hi aitih chan gei hijongle nangma mite hisah jingjing din nachamtah in natungdoh in. Chule nangman, nangma a Pakai Pathen u nahitai. Vo Pakai Pathen, tuni nalhachapa keima le ka insung chung thudol a naseidohsa thu hijat dungjui hin nasei bangbang hin eiti geiyin sudet jingin lang boldoh jingin, chutile atonsot geiya nangma min pachat a um a, hitia kasei ding ahi, thanei chungnungpen Pakai chun Israel Pathen ahi kiti ding. Chutile nalhachapa keima David insung jong atonsot geiya dia nangma angsunga kiphudet ding ahi. Vo thanei chungnung Pathen, Israel Pathen, ajeh chu nangma hiche thuphon hi nalhachapa kei jah a naphongdoh tan kasei e, keima in khat kaseipeh ding nahi nati. Hijeh chun tunin nalhachapa keima hangtah a nahenga hiche taona hi seiya tao ngam kahi. Vo Pakai Yahweh, nangma Pathen nahi, nathusei jouse jong adih e. Chujeh chun nangma nalhachapa kei dingin hiche kipana thupha hi naseiyin nakitep tai. Tun nalhacha keima insung phattheiboh din nangma lunglhaina hijing hen lang, hitobang hin nangma angsunga suhjing jing hen. Vo Pakai Pathen, nangma thu neisan ahitan. Hijeh chun atonsot gei nangma phatthei hi nalhachapa keima insunga hung lhung jing hen, ati.